Jannes, til fyrsta lagi bara til hamingju með þennan glæsilega sigur. Já, kæra þakki. Gríðilega sterkt að ja, halda þetta út og ja, vinna bara nokkuð samfærið á móti IBA. Já, já, algjörlega og hérna bara hrósa á okkur og spyrum góða verkið sérna á leik og hérna og bara mjög mikilvægt fyrst eftir honum. Beinta máli málana, þetta rauða spjaldi sem hún farið að kasta í andlita á Steffi Nilsen. Er þetta, maður spyr sig, er þetta fer að fá rauða spjaldið því svona? Nei, þetta ekki bara minn auðlagangur, ég hérna ég held ekki að ég skora, ég var reyndið hann og bara hitt ekki á hans stað sem ég hérna hitta og hann fyrir bara í eitt á honum og hérna Nei, þau sér nálum til, ég ekki búin að sjá þetta hérna. Kannski hægt að réttlæta reynt þá og ég var að sagt við það. Hvað fórum í hugann? Byggar undanvöldslega þetta leikur í byggarnum með? Nei, ég vissi strax ég væri ekki að fá hérna í hérna bann. Já, þú vissir það strax? Ég allan að, mín vitneski að segja það að ég sleppi svo, svo ég svona allir rólegur en ég hita leiksins og get ekki tekið þátt í semstu 20 minni með leiknum. Það er hrikalega. Voruð þið ekki að fara ansi langt með að verða deildameistari með þessu séri? Já, við þurfum sex leiki náttúrulega eftir en þetta er náttúrulega hver leikur telur hjá okkur núna því ef við vinnum eftir fjóra deildameistari eða eitthvað alveg kannski þannig að skiptir náttúrulega öllu máli fyrir okkur náðist á tvo punkta þess að sklefa heima þetta Man hafði kannski smá ágjöð þegar svona póstur eins og þú sem er náttúrulega búin að vera ansi mikið í þessu aukaliði sem að menn segja allt í öllu þegar þú dettur út í upphafi seinni hálfleiks tæpa 30 mínútur náttúrulega eftir það sýndi sig að það svona menni svo Elías Már og annað sem bara standa upp og klára Algjörlega, sýnir bara hvað við höfum þess að breytt og hérna Sörðu og Adam er alls ykkur sýri leikmenn en ég og hérna og svo er það bara æðið að kemur svona töffar í svæli og stígur upp í dag og bara á völlinn og stígur svo hérna og bara æðist Til á mikið með það Takk